Muthikiria, ni wirigiro bwokwa wina thaa mwanja injia, mbitikirie ngutalirie buria kwitite na mbere ndene ya metha yetu ya ndeto ya Meru FM. Ni ngaitwa Nthure Miru. Na kiri riboti ira tukwambiriria nio ndaikene ii, turi na ma imwe kwa imwe mwanka ruterene rwa Nkondi, na ara antu ba rutere ruu baingite barabara ya Marimanti kuita Nkondi, ni kiria kikwirikana ni kuurawa kwa John Njagi Kathinga, uraichikene na riitwa ringi ya Mathina, urakwirikana urairwe ntuku ya Njumaa utuku ni antu batikumenyekana. Na ara riu bathaithite thirikari gutiire kuurania na antu bara bonthe baitithire na mbere unyamu buu nikenda baikirwa njarene. Barabara ino mwanka rira OCPD, OCS, DCC bakaa ba address antu ba Nkondi, bakibaeraga insecurity bakachoya kubisolve ata, nontu bwa insecurity irari igitwiri ku for the last 2 to 3 weeks ugu, na itukumenya ma, baya bari na akaaji ba Nkondi, twarikia ku agree on how they are going to solve this insecurity issue, ngwitia tukathira maandamano maitu. Yora iri Murungu wakwa mwanka iro nkeri mwe rwankani. Ita ndagere gitendo ku nontu thirikari ikaria iga arumi ya mndu uyu murage, bakarikia no bakaya gwakwa. Lakini tukenera bura thirikari ya rutha, baenderee kuthingata gwogu mwanka tumene nu we mu aruthite gitendo ku nontu ti gintu kiega ndene ya Nkondi. Mutongeria wa nthi Rais Uhuru Muigai wa Kenyatta ari nthi kana naugite nthi ya Kenya yakuyira kaita ka ukiri nyuma ya kithurano kinene kia mweri jwa inana tariki 9. Akiaria ari nthi ciome, Rais Kenyatta uratongeretie mucemanio jwa ukuria nthi augite thirikari ya Kenya ititikiria kukuyirwa wagagu ye ya njira imwe ya ukiria biachara na kureta ngwataniro inji atiati ka nthi ya Kenya na nthi cia ome. We are doing here is laying the foundation of which I am totally confident that future administrations will continue to ensure are implemented, just like future Seychelles governments will continue, because this is about a relationship between two nations and two peoples, not two individuals. Mike Mbuvi Sonko naikinyithitie kiri ngwataniro cia Afrika na koti nene buruku Kenya, akienda yamba riawe rithikirwa buyaru kuumania nwe kwingilwa ome atikarwame kitine kia ungavana kaunti ya Mombasa. Sonko kiri romba riawe auite ataerwe kanya kaani ka kwithetera mbere ya koti, na aria riu aurite kamiti ya IEBC gutiira yumwa kanya ka kurwira kiti kii. Sonko auite mwambithania munene Martha Karambu Koome akeya witikirwa kwithira ari atiati ka baria bakathikira yamba riawe. Danstan Omar ni wakili wa Sonko na aina bo bwa kuua. Governor Sonko has gone to the East African Court of Justice to demand that a court without jurisdiction cannot issue orders at all. It is not a light matter that destroying one's career permanently. Governor Sonko does not know any other profession other than the profession of politics. Bubu yete uria kamiti ithirano na mianka niyo IEBC yuite Sonko atiumba kurwama kiti kiriku kia kiciaca. IEBC kayeterete mwerekera jwa koti o buria yauire. Kamishna Irene Masit na kwaria. Itaenda, but vile nimekuambia tu, whatever yenye tutaamua, tutakutana, tujue kama mtu atakuwa amechelewa kuwa cleared, tutafanyaje? Kama mtu amekuwa cleared na bado kuna kesi inaendelea, tutafanyaje? So tutaketi na tutatoa hiyo uamuzi kama commission. Mbeu mbithi ira iri na agwati mbaru ba ngavana Titus Kiraitu Murungi no baitite na mbere na kampeni cio ruteere rwa Central Imenti kuringira ndebe ngavana Kiraitu kuthuurwa kaita ka yaili na atongeria bangi bara barwami na kiama kia Mbas. Mwandiki ndeto wetu Anthony Miriti wa Kinyua na thiatilite kwa kui. Gikundi giki kia mbeu mbithi ya agwati mbaru ba ngavana Kiraitu Murungi na riitwa King'ang'i Youth Movement ni baandite kambi yao gicigone ya Central Imenti na aria batongeretue ni Mavu Mzito baumirite mubunge mwekuru wa Jamiru Kawira Mwangaza na aria akiaria na mwingi Mavu. Kwi muntu umwe ugwita naaja akithiuruka akiruma King'ang'i. Nitoboe nisitoboe? Nitoboe nisitoboe? Kawira Mwangaza ariuga King'ang'i nu mukuru. Ibugwitikiria mantu jau? Ibagana bakuuga King'ang'i atikuri. Antu betu, Kawira aende asiende? Mboniani na njara, Kawira aende asiende? Aende! Raila aende! Nkuruki mbeu mbithi baba ni baringirite ndebe atongeria baria barungami na kiama kia Mbas kwithira bakithurwa ithuranone bibi. Nasema hii tunapiga saluti ya Njuki! Tunapiga saluti ya Kiraitu Murungi! Tunapiga Felicity Miriri! Tunapiga ya King'ang'i Movement! Njuki aingie ama asiingie? Kiraitu aendelee ama asiendelee? Nkiripotera Meru FM kuma gicigone ya Central Imenti, mbitagwa Anthony Miriti wa Kinyua. Ana banyi baari utuika aciari batikinyithitie miaka, o amwe na twana twa twiyi kuumania na wici nkumenya na mantu ya mai ni kwongelekete ntere ciembe, na ara riu ura ni Bishop Julius Gitari wa kanisa ya Jerusalemu nathaithite untu bubu kwamilwe kwa akui. Mwandiki ndeto wetu Nkunja Murungi Omami atumenyethie nkuruki. Kwa ana baari batikinyitie ukuru, ni bwingite mwiri uyu Embe ikarika ritumite Embe rithua nirio rinjombwanite kiri kaunti ya Meru. Ni nontu Embe ri number one na kwithira ana bai barito na kuura kiroto kio. Ka nkuuga batwi twi kanisa kana baria bakuusika ibaromerwe ni organization cionthe na inya thirikari, kenda tumba kubwithia seminar cia antu. Ara nkuruki ameneretie kuura na kuminirikiria kwa mwana umwe Iembe, uria agwati kwoneka buru uthiune bwa witi na mbere no bukari, we atura bangine, maunone, kasinone, na nguine ingi iti na umithio no bukari. Yetu, Iembe rietu iririte ricoka nyuma. Kiri rutere rwa arume ana ba iyiji, waeta cukuru, ukethira ana bari bari ana, ana ba iyiji, bomba kuthenya bai 20 kana 30. Ibo, ni atia nthiguru yetu yakara? Uu nkuromba, untu buu twabukirira, thirikari yabukirira, kanisa yabukirira. Nani nkiripotera Meru FM ndi Iembe, mbita Nkunja Murungi wa Nau nio tunkuma ki kiuria kietu kia thaa 7 cia thaai, ara muthikiria nkuria. Nimbi bio biongwa biatiira na banyi baari batawata mau kaita katikinyite? Ni aciari bakuwa, kana ni arimu batikuritana ana baa mantu jaria jabwirite, kana i kanisa itikuyukia kaanya ka mwana atuika mwana? Menya mwana nabateri kwawa kaanya kawa atuika mwana. Iru kwirawa, "Let the baby be," ka mwana atuike mwana. Akirita wana bwawe, aethire i wanene ari. Ketha isande, isande etite ti kanisa ka antu banene. Irio nkuuria njira iriku twatumira kuriiria ana banyi baari kutuika barito, na kaita katikinyite. Na ara ntere ciembe, ibo bakulukirite na mantu ya ana baari utuika ntomononi, batikinyithitie miaka yoo. Maoni yaku yari kumuthikiria ukulukira 21017. Na tukiita na mbere, riu twina memwe kwa imwe mwanka ruterene rwa Mara, na ara tukagwatanira na mwandiki ndeto wetu Kanini wa Kimandi, atwike werune kukonia Dina John, ura ni munini wa mukaririkite wa Mbutu Ambassadors, na ara bathaithite antu batiire ibakubwithia ikundi bia mwanya kutethia antu bara batiwichiumba ndene ya matura. Tene munini wa mwikariri giti wa gikundi kia Ubuntu Ambassadors Dina Gakinjo ni arombete ekari kuthondeka ikundi cia gutethagiria antu baria bena mathina mwanya mwanya. Tiga tutethagiria nontu twina ju mono, tutethagiria nontu ni kwithirwa twita tukaigua ni tubatere gutethia muntu wekare ta atu ugu tukari. So ni nkuromba other ba form groups, bendelee gutethia antu mwe ati kwiumba, mombe gukinyira antu, na au maturani nontu kwimo tutikaumba gukinyira. Baritie bubu baratethagiria Emily Gacheri uria withitwe na thina ya kuguru gwa nkuruki ya miaka 15. Ni mathina ma kuguru, ntiumba kuthi kuruta wira, riu ngekara ugu ntina mbeca. Ndatirima muthaka, ntontu ambenda akamba kumburia, wagira kironda kiu niki? Ni ncerendete mono na ndenda kuguru guku kubua, kuragia, mauntu makwa makendelea wega, makathija cwaa. Ai, ni nkwigua ndi mukenu na ndigua taka Ngai e andiri, e akui nani. Na ni ngucokia nkatho nyingi mono ni ageni baba ndona. Nkiripotera Meru FM ni ntere cia Kiamago Ganga Mara riakwa riitwa mbita Kanini wa Kawirwa Kimandi. Nau nio tugunkuma kiri kiuria kietu, muthikiria thaa 7 cia thaai, kiri we utugwata loud and clear gukulukira Facebook yetu live, ira ni Meru FM official fan page kana Meru FM 88.3 official, ukatugwata imwe kwa imwe, ara tukaraniria nikenda tutethia ana betu. Irio nkuuria ni njira iriku twatumira, ni mbi bio biongo tutikubuithia, nontu aana baingi banyi batwika barito. Inkwona Abbas ikuo ruterene rwa Facebook, akauga na kuwakilisha ruterene rwa Tanzania. Davis aikuo, Kim Kiria abareku kuuma Soweto, Nairobi, na inkwona Nkari aikuo, The Noisemaker, Mbuchi kia Matugu, kinya wa aikuo, abareku Alex Kiria Nki, Kim Kiria akaua, maoni yawe ni ati, teachers and parent, aciari na arimu should play their roles, but the main point ni baatu twingwa twithire twina kaita kakeeya ka ukaria ana betu nthi, arimu na aciari, tubaritane mathina jaria jaumanakia na mwana utuma nduu ya wendo, na nyuma ya utuma nduu ya wendo, ni mbi biumaira o. Kim Kiria, thank you so much, akauga arimu na aciari babateri kwithira baichetha karata ko kana bakayukia ka space ko nikenda batethia ana baba. Areku Eriko Mwendia akauga kuuma Kamutuma, akauria aciari baithire bai metho na batukuane nthi na ana bo na babathekirira. 0702965961 na 0702965748. Umbire maoni yaku yari kumuthikiria. Alo Meru FM?